Confession du néant. J'ai longtemps plongé ma plume dans l'amertume, ingérant les douleurs glacées une par une. Longtemps, j'ai versé mes larmes dans le bitume, identique à un cri qui s'élève des dunes. Assis sur le pic sanglant, au bord du néant, teinté des mythiques flagrances de l'enfer, j'ai enfoncé mon âme au cœur de l'océan, enchaîné aux sanglots, écroué par le fer. Je me suis abreuvé de plasma des éclipses, me nourrissant des dépouilles d'univers morts, recouvert de magma, fragments d'apocalypse. J'ai invoqué tous les bruits au sein du remords. J'ai réveillé la nuit au sein même des tombes, en m'habillant des larmes de tous les défunts. Je suis devenu le clameur des catacombes, la fleur corrompue qui a perdu son parfum. J'ai été le psaume mutilé, la rumeur, insane venu des fosses, le clandestin, errant au bord du Nautilus et la tumeur, évadé de l'abîme, exilé du destin. Je suis devenu une terre disloquée, écartelée entre sa douleur et son cri. Mon regard était un mouroir interloqué. J'étais le mécréant par les limbes proscrits. Voix maudite, martyr voué à la potence. J'ai bâti des mondes, des miroirs, de maelstrom, épuisant tous les effluves nés du silence. Broyé aux hauteurs aiguës du Capharnaüm, je suis le suc de toutes ces guerres démentes, orphelin suspendu à l'aile des goémons, habillé de soufre que la glaire alimente, je suis le chiffre insensé lu par mes démons. Érigeant un gibet au mur de mon foyer, j'ai porté les haillons des esprits en lambeaux, la douleur était une mer où me noyer, avec mon âme criant, je suis ton tombeau. J'entends parfois les suppliques de ce vacarme qui mure mes jours en blessure de l'ombre. Je me perds souvent sur ce périple de larmes, damné par ma nuit et sa péninsule sombre. Je suis toujours au cœur du défilé obscur, avec au fond sonore un cri semblable au mien. Une clameur profonde comme une piqûre, avec des gueules où dansent des crocs de chiens. Parfois je tente de converser à l'abîme dans un long dialogue de néant à néant, mais l'enfer n'a aucun regard pour ses victimes qui l'abandonnent aux jours chétifs et bégayants. Il n'y a pas de voix pour les gens comme moi, à qui les dieux ont refusé l'absolution. Que l'on me pardonne, car je porte ma croix aux pieds sanguinolents de ma dissolution.